الحمد لله رب العالمين. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد وسلم. اللهم أخرجنا من ظلمات الوهم وأكرمنا بنور الفهم وافتح علينا بمعرفة العلم وسهل أخلاقنا بالحلم واجعلنا ممن يستمعون القول فيتبعون أحسنه. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. من حقوق المسلمين, бусурбабаз цӀунизе кколел хӀукъукъаздасан буго, أن يستر عورات المسلمين كلهم, киналго бусурбабазул гӀайибал рахчи. Гьеб буго бусурбанчиясда тӀадаб жо. Аварагас абуна, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам: «من ستر على مسلم», щив чи вугониги жинца бусурманчиясул гӀайиб бахчун, «ستره الله في الدنيا والآخرة», Аллагьас гьесул гӀайибал гьев дуниялалдаги вахчула, гӀайибал камун чи вукӀунарелъул, ахираталдаги, гьесул мунагьалги чурун тӀаса йикӀун ахираталдаги вахчула гьев. Цоги хӀадисалда абуна аварагас, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам: «لا يستر عبد عبدا», лагъас лагъ вахчиларо, «إلا ستره الله», Аллагьас гьев вахчун гурони къиямасеб къоялъ. Цоги хӀадисалда абуна аварагас, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам: «لا يرى المؤمن من أخيه عورة فيسترها عليه». Муъминчиясда бихьиларо жиндир диналъул вацасул гӀайиб, жинца гьебги бахчун, гьев алжаналде лъугьун гуронани. Бусурбабазул гӀайибал рахчанани, гьев алжаналде лъугьуна абулеб жо ккола хъуб. كان عمر رضي الله عنه يطوف بالمدينة ذات ليلة. ГӀумар асхӀабасул гӀадат букӀана Мадинаялда къаси-къаси къватӀив вахъун сверулев. Цинги бегьулареб жо чияс бихьулареб мехалъ гьабулелъул, щибдай гӀадамаз гьабула хьвада-чӀвади щибдай бугоян. Цо сордоялъ гъосда рагӀана цо рокъо бихьинчиги чӀужугӀаданги къваригӀел гьечӀеб харбида, къваригӀел гьечӀеб пишаялда. Бахъун цингун, цинги къададаса жанивеги харун, цинги нуцӀа рахъа батидал гордухъа жаниги лъугьун, балхъун хвалченгун, дов чи чӀвазе ГӀумар асхӀабас къасд гьабидал, радияллагьу гӀангьу, дов чияс абула: «Я амирал муъминин, ле, муъминзабазул амир, цо жо абизе виччай дун, кӀалъазе рагӀи кье дие». Гьагъадин цинги бахъун тӀаде вортарав ГӀумар асхӀабас гъосие кӀалъазе рагӀи кьола. Гъос абула: «Я амирул муъминин, жинца бегьулареб жо гьабулеб бугилаха. Гьеб бугила цо жинца гьабулеб бегьулареб жо. Дуца лъабго бугила Аллагьасе гӀасилъи гьабулеб. Щиб дица Аллагьасе гӀасилъи гьабулеб бугила гьикъидал, гъос абула, цинги Аллагьас Къуръаналда: «ولا تجسسوا», нуж гӀадамазул гӀайибазда хадур лъугьунги абун бугебищил? Бугин. Цо Аллагьасул амру-нагью таравищ дуца тана? Цинги нуж гӀадамазул къада тӀасан харун рокъоре лъугьунги абун бугебищ Къуръаналда? Бугил. КӀиго гӀасилъи бугил дуца гьабулеб, кӀиабилеб. Лъабабизеги, «وادخلوا البيوت من أبوابها», нуж рокъоре рагьдухъан лъугьа, гордухъан лъугьунге абун бугебищил? Бугил. Гьеле гьеб лъабаго гӀасилъиги гьабулаго, жинда гӀасилъи гьабугейин абизе кин дуда кӀолила абун гъос. Цинги, «ويل لعمر», ГӀумар асхӀабие кӀудияб балагь буго абун гӀодилаго бетӀерги ккун къватӀив ана ГӀумар. Гьагъадин гьалги тун. Цинги хал гьабеха гъоба, тӀоцебесеб иргаялда гӀайибазда хадур лъугьине бегьунгутӀи гуребги, ГӀумар асхӀабасул иманалъул, бахӀарчилъиялъул къуват, гьагъадинаб лъикьаниги хӀинкъуларев, бахӀарчилъи бугев, къуватав чи вукӀаниги, гъос жиндиего гьабураб вагӀза къабул гьабун бугеб куцги, гъов-гъуваса къватӀив ун вугеб куцги. Цоги хӀадисалда аварагас абуна, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам: «إن الله إذا ستر على عبد عورته في الدنيا فهو أكرم من أن يكشفها في الآخرة». Аллагьас жиндир лагъасул гӀайиб дуниялалда бахчараб мехалъ, гӀадамазда лъазе гьабичӀого бахчун тараб мехалъ, ахираталда доб гӀайиб загьир гьабун, гьав къватӀи чӀвазавун гьавиялдаса Аллагь тӀадегӀанав вуго, хирияв вуго. Доба гьабуларо гьес къватӀи чӀвазе. Гьаниб бахчун тараб жо дова къватӀи чӀвазабуларо гӀадамазда цебе. Халкъалда цебе дова къватӀи чӀвазабуларо. «وإن كشفها في الدنيا», а дуниялалда бахчун течӀого къватӀи чӀвазе гьабунани, «فهو أكرم من أن يكشفها مرة أخرى», дуниялалда къватӀи чӀвазабураб жо вторично кӀиабизе доба ахираталда къватӀи чӀвазе тем более гьабуларилаха Аллагьас. Хал гьабеха Аллагьасул рахӀму-цӀобалъул гӀатӀилъи. Цоги хӀадисалда абунила аварагас, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам: «يا معشر من آمن بلسانه ولم يدخل الإيمان في قلبه». Ле, мацӀалъ жал жодоца иман лъунин абун абулел гӀадамал, доб мацӀалъ абун гурони иман рекӀелъеги лъугьинчӀел. «لا تغتابوا المسلمين», нужеца бусурбабазул гӀайибал рицунге. Гъибат гьабуге. «ولا تتبعوا عوراتهم», эзул гӀайибалги цӀехоге. «فإنه من يتبع عورة أخيه المسلم يتبع الله عورته». Щив чи вугониги бусурманчиясул гӀайибалда хадув лъугьун, гьесул гӀайибалда хадув Аллагь лъугьуна. «ومن يتبع الله عورته يفضحه ولو كان في جوف بيته». Аллагь жиндир гӀайибазда хадув лъугьарав чи, Аллагьас рукъалъул бокӀнухъ вахчун чӀаниги, халкъалда суризеги гьавула. Аллагь цӀунаги. Цинги нилъ жанир ругел заман, нилъерго гӀайибал нилъеда рихьулареб, гӀадамазул гӀайибал рихьулеб, рихьун течӀого бицунеб, тӀибитӀизабулеб заман бугелъул, цо дагьаб цӀодорлъи гьабизе бицунеб жо буго гьабха. «من ذب عن عرض أخيه بالغيبة», щив чи вугониги жинца бусурманчиясул, диналъул вацасул честь цӀунун, гъосдасан гъибат гьабулеб мехалъ, ле, Те, вац, щай нилъее гьеб мунагьги гьабун гьев чиясул гӀайиб бицун, бицунги гьев чиясул абунха. كان حقا على الله أن يقيه من النار, Аллагьас гьев чи жужахӀалдаса цӀунула. من أذل عنده مؤمن فلم ينصره. Щив чи вугониги жинда аскӀов цо муъминчи гӀодовегӀан гьавун, гъосул гӀайиб бицана, гъов какана, гъов гӀодовегӀан гьавуна дуда аскӀов, мун вугеб бакӀалда. فلم ينصره, гъосие кверги бакъичӀо. Ле, те гьеб жо, бицунге гьев чиясул, нилъерги рукӀуна гӀайибал, щай нилъее гьеб пайда гьечӀеб жо бицун абичӀо. وهو يقدر على أن ينصره. Квер бакъизеги кӀолаго. Ай, гъодин абунани, цо жиндие зарал ккеялда хӀинкъиги гьечӀонанил абулеб батилаха гъоб. Гъоб квер бакъизеги цӀунизеги кӀолагоха. ЦӀуничӀунани, أذله الله على رؤوس الأشهاد يوم القيامة, къиямасеб къоялъ халкъалда цеве Аллагьас гьев чи инжит гьавула. من أحسن فيما بينه وبين الله, щив чи вугониги, жиндаги Аллагьасдаги гьоркьоб бакӀ жинца битӀизабурав, лъикӀ гьабурав, какалъулги, кӀалалъулги, цогидал Аллагьасда лъурал хӀукъукъазулги, гьелги тӀуран, гьелъул ургъелги гьабун, жиндаги Аллагьасдаги гьоркьоб бакӀ битӀизабурав чи, كفاه الله بينه وبين الناس, Аллагьас гьесдаги гӀадамаздаги гьоркьоб бакӀ битӀизе гьабула. Ахиралдаги, цо нухалъ, Абу Гьурайрат абулев асхӀабас абунила, цинги дова цо бакӀалда ратарал гӀадамазда, ле, гӀадамалин, гьадаб аварагасул ирс бикьулел ругин, аварагасул машгиталда гӀадаре рачӀайин. Цинги реккаранилал доре, дора гьадин гӀилмуялъул дарсал лъолел, гӀилмуялъул бицунел, цинги вагӀза-хабар гьабулеб гьадин мажлис батанила доба. Кибха бугеб аварагасул ирсилан абунила, эл эбуха аварагасул ирс бугилан абунила. Аварагас щибниги ирсалъе я диргьам, я динар нахъе тун гьечӀоха гъос, нахъе тун буго гӀелму ирсалъе. Цинги къиямасеб къоялъ, цинги хадур лъималги журан, цере-цере лъутизегӀан, нилъее лъикӀаб буго къиямасеб къоялъ, цинги нилъ хвасар гьаризе рукӀине, лъимал нилъеда хадур журазе. Нилъ жужахӀалде рехизе рукӀине, гьасде воспитаниеги кьечӀо, лъикӀа квешаги малъичӀо абун, лъималаздаса гъолги хадур журан лъутулел рукӀинегӀан. Гьав дир эбел-инсуе кумек гьабе, цинги дун алжаналде инаро, дир эбел-эмен рачинчӀого абун, лъимал хадур журалелъун рукӀине, цинги рачӀа нилъеца лъималазде букӀине кколеб воспитаниеги кьезе. Гьанже 3-абилеб июналъ байбихьизе буго летний курсал. Муфтияталъ киса-кибего Дагъистаналда объявить гьабун буго, санайил гьабула гьебха. С 3 июня до 15 августа. Цинги гьезие хасаб программабиги руго, мехалъ гьезда малъулел тӀахьалги руго. Цинги нилъер гьаб мадрасалде мехалъ лъагӀелалъ хьвадалги рукӀина, хьвадичӀаги рукӀина. Эхеса шагьаралдаса каникулаца эхеде рачӀарал ратани, гьелги ритӀе. Цинги лъимал мадрасалде ритӀе, ясалги ритӀе, васалги ритӀе. Аллагьас гьел лъимал нилъее, цинги жакъа дуниялалда рокьулел гӀадин, метер ахираталдаги рокьулеллъунги гьареги. Жакъа дуниялалда нилъеца гьел лъимал цӀунел гӀадин, ахираталдаги нилъеца лъималазеги, лъималаз нилъееги кумек гьабулеллъунги гьареги. Вассаламу гӀалайкум ва рахӀматуллагьи ва баракатугьу.